Nag leg workout day ko guys no, kay wa man ta kadagan. Mao man gyud ni atong padulngan og dili ta makadagan kining workout. Dayon pag human gitirahan ako antiyan kay para inig human ana ari na sa ta sa dughan. 40. Og tiwasan ni nga video aron makita nimo ang tanan akong gibuhat og pwede nimo sundon sa inyo. 35. For today's video guys, ubanta mag-workout sa ta guys. Tirahan nato atong paa, core og dughan. What? Kaya dili man ta permanente makadagan, arin to bawin sa workout. Ta. Og din dapita guys, basin mahibong mo na anay bangko ha, mao na tong gamiton kay tirahan to una push up man. Ako sa nang gi-stretching akong mga kamot daan og mga kabukugan para di makalitan. Ako dayon gidutan. 7 8 9 40. Pag human sa first sit guys, di-relax ko, nakakuha dito 40 ana. Pag human ako relax, balikan dayon, di nakakuha na sa akong 35. 35. Ta, bajing ko lay kuwang. Og kini katulong nga push up akong gibuhat guys, kay wide ni siya, nakakuha og 30 ana. 30. Daog na tong 100 push up challenge adi. Ya kay human naman tas dughan guys, arin ta tas tiyan. Ta atong tirahan. Og kini nga exercise akong gibuhat guys para sa akong tiyan kay balin-balhin ni sa tiil dres kilid bangko. Nakakuha day ko nag 50 guys, 25 sa left and right. 50. Kita igo Tapon ana to tiyan. Og kini ikaduha nga exercise guys kay bilang karon sad nimo imong tiil, iisa paingon sa babaw sa bangko nga di maigo. Kinahanglan ibangga gyud nimo imong duha ka tiil kay para igo kayo imong core. 40. Ta, atong punan ang core guys para dili mabungol. Gago. Og kini ikatulo na ko nga gibuhat nga workout guys kay sa lower abs ang igo ani. Benching ko day akong nakuha ani guys sa left and right leg. Ta, tiwaso na to core. Last one. Og kini ikaapat nga akong gibuhat guys para sa akong tiyan kay isa-isa sa tiil na pero igo kayong core ana. Og naka 30 gyud taon ko ana. 30. Okay na tong core guys. No, paa na sa ta. Relax sa ta. Pag human ako relax na guys, naka-recover na ko og gitirahan na natong paa. Paa na ta. Dungan ta ihap dungan ha. Ready? 3 2 1 go. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 highly. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 lunge. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Jump. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Squat. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Okay, 3 set ha. Tara, second set. 15 na to ha. Jace man to pag-una atong 15 karon. Tadungan ihap. Ready? 3 2 1 go. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Highly. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 15. Lunge. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sunod. Get. 1 2 3 4 5 6 7
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Squat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kita pa. Tara guys, atong daugon. Last set, ikatulo. Ready? 3, 2, 1, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. High knee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Squat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Daog ng challenge. Okay na to guys. No. Sakit na kong paa. Katira tagdughan. Core o paa. Solid ng adlaw. Salamat kay guys. Sa sunod na sad.